еліміздің барша тұрғындарын Қазақстан халқының достығы және бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Баршаларыңызға, әр отбасына, әр қазақстандыққа шынайы көңілмен бақыт береке тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақстан халқы өркен жайып, мемлекетіміз молшылыққа, ал әрбір шаңырақ бақыт пен шаттыққа кенелсін. Осыған орай мемлекеттік тіл курсының тыңдаушысы мен Болат Айнабекұлы тіл мерейі, ел мерейі атты эстафетасын Ақсу ауданына жолдаймын.